Jotono phongkaham tei jotono khulumkha tini chini Tripuramao thani 5th Foundation Day achaimani sal songsajagmani sal tini Tripuramao tha boni bagai Tripura hani joto lukurokno ani kha kaham tei khaksangma tei khulumma yafaro tei bubagrano bo haino ani o message ni bisingtwi ani hamjakma yafaro tei khulumma yafaro bubagrano bo kok hai bisiba sekango kwbang mano dop hano teinai samung khainai rok kwbang mano party khlaikha kwbang ma ABCD A to Z khlailekha kwbang mano chini bisingo thansa kwrwi wngwi nai party kwbang ma jarjar tukra tukra pan ancholigo wngthangkha bubagra omano nugui chini haike tongkhangkhe o hani chini Tripura sarok sakni odikar hani khomta chini odikar kwrwikha ngrung tongkha chini borokni bichar neijo bichar mayangwi tongkha bwrwi sarok romphrejakmani abono khorangti sanai Tripura hao leaderni bisingo khaklaimung kwbang mano party ancholik achaima nugui bubagra bo Tripura sao Tripura sani bisingo Tripura hao thansa wngwi nai so omono rokha khayani omono narungnani bagui bo tini hai salwo tini bo o hao bo khorang ti samani sal o sal wngkha itihaso kwrwikho hani bubagra ancholik khainai o salono bo Tripura hao Tripura sarokno thansa wngdi hwnai thansani khorang kotor khlainai bo no khugya karwi sakni rangri no khibiwi bo Tripura sani bisingo kami thangwi lukurok masaya manungya kwrwi rokno subawi bo tini thansa wngmani nangsinai hwnai ongkharmani sal o chini 5th Foundation Day tini bai hingkhake 5 bar chini o Foundation Day waiba wngwi tongo boni bagino ang kok kwsarni musugo chini o hani lukurokno sung phaidi bubagrano logerenai bubagra sungno rangri no kale khai ano rohorde soba khainani hnai bo saya bubagra sungno norok bebag jagao bebag no norok ani logeo phaidi ano logerodi khorang ti samani ani loge khorang no norok khorang yasak di o koknas bubagra tini Tripura hani Tripura sarok no jotto lekha kreng ya rangri ganang jotto no bubagra equal khnugui bo Tripura hani Tripura sarok no o hao গণতন্ত্র দেশ ভারত হাও গণতন্ত্র দেশ ফানো ইকুয়ালিজম করিখাঙ্গি তংখা অরতেই কাইসা দফা ন ব সকলগৈ বা শাসন খাই তংমানি অধিকার হানি অধিকার করিং তংখা চিনি এডমিনিস্ট্রেশন চালগনি অধিকার করিং তংখা আবনো নানানি বাগৈ বুবাগ্রা তিনি ফাইট খাই তংমানি ও ফাইট খাই তংমানি খরাংনো তিনি নীতি সামানিনি ও সাল বনি বাগৈ খাক চাংমা তৈ খাক তং থংমা বিয়া ফারো boni loge lego ang lukurno kok kasar masugo tei baisa jotto no bubagra logewo phaibedi jotto sikla bodol phaibedi jotto buma bodol logeredi jotto employee khainai tei jotto no orniwo tang chanai jotto no bubagra logeredi ang bisas khayo ang puito khayo bubagra no sung logere khangke chini permanent solution chini Tripura sani yok sama Tripura sani odikar bebak jago ungnai hnai ang বিশ্বাস খাইও পৈত খাইও আবনি বাগৈ বুবাগ্রানো হাইনি হাই হামবাই বম হাইকে Tripura sani বাগৈ সামং খাইমনি বাগৈ আসুংনা হামবাই যতন খুলুমখাইনি হাই যতন হামবাই খুলুমখা হামবাই